Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'il mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in amma ba'du. Jamaah pengawasan Balai Rakyat, Bapak Ibu-ibu rahimani wa rahimakumullah, monggo saderengipun tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala pilih wedal punika alhamdulillah tasih pinaringan nikmat punika nikmat kesehatan. Mugi-mugi sedherek kula panjenengan sami ingkang nandhang gerah wonten dongeng punika enggal Allah paringi kesehatan, keluarganipun diparingi kesabaran, dan mugi-mugi ingkang gadhe utang dan dilunasi utangipun. Mboten keri nek niku. Langkung-langkung nikmat arupi nikmat Islam punika dipun jagi, dipun uri-uri, napa-napa ingkang saged mbatalaken napa ngirangi iman punika dipun tepihi, napa-napa ingkang saged dipun nambah iman, khususipun dzikir. Lan dzikir ingkang paling utami nggih punika mengkaji Al-Qur'an, mengkaji Al-Hadis punika. Ugi monggo nambah barokahipun wonten papan punika kula ajak panjenengan sami sholawat dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Saderengipun mlebet temanipun tentang zuhud. Nggih. Kula badhe nyampaiaken pembagian usia. Jenengan Bapak Ibu mangmirsani papan tulis niku. Nggih. Niku teori kula. Jadi ada 3 generasi. Generasi ketiga punika umur 0 sampai 25. Nggih. Niki napa ya? Tahap tiyang punika membentuk karakter. Sakjane nggih mboten namung 0, bahkan kurang dari 0 niku nggih sampun bentuk. Terus nek penelitian punika janin, jenenge janin terus teng jero weteng nggih. Niku bisa mendengar suara yang ada di luar. Makanya mungkin nek kawet cilik kok wis duwe bakat setel ke HP kok joget-joget lah mungkin. Dhisik mboke sering ndeloke TikTok-an, nggih. Tapi nggih sing sae napa? Diperdengarkan Al-Qur'an. Nggih sing ngaji ibuke niku ki ambak, nggih. Nggih ngaji nggih bapake ki ambak niku diperdengarkan. Jadi tidak asing, ya. Tidak asing. Jadi kurang dari 0 itu pun sudah tahap persiapan. Bahkan kalau kita jujur, sebelum bayi niku lahir, cetakane niku nggih sudah dipersiapkan. Milih istri ingkang solehat, disiapkan. Makanya kalau jenengan baca kitab-kitab tentang parenting, kitab-kitab tentang tarbiyatul aulad, mesti nomor setunggal niku ikhtiyaru zaujah, yakni mencari istri yang solehat. Ini ku urut nomor setunggal. Nah, ini ku generasi 3 niki. Lah generasi kedua niku ingkang berat bebane, tapi banyak manusia tidak paham. Umur selawe sampai 40. Kenapa berat? Beratnya ialah dia harus menyiapkan generasi ketiga. Ada sekolah Mas Wardi, ini nggak ada putra-putra. Itu harus disiapkan. Tidak cukup dia dipondokkan, tapi juga ketika interaksi harus ada pengajaran, harus ada pendidikan. Dan pendidikan, pengajaran karakter di rumah punika ingkang paling efektif ialah pengajaran praktek. Rasah ngakon anake nang masjid, nek bapake ra tau teng masjid, niku genah angel. Genah angel. Kalaupun ada, ini nanti beda motivasinya. Kalaupun ada, mungkin nanti di masjid ya masalah.
Karena tidak ada yang bisa dicontoh. Karena anak niku lebih cenderung nyontoh ayahnya. Ya. Kalau dia tidak ada contoh, makanya yang dilihat teman-teman sekitarnya. Ya. Jadi umur niki nggadahi tanggung jawab. Dia didik gula mentah generasi ketiga. Plus nopo? Biasanya umur 25 sampai 40 biasanya kedua orang tuanya masih hidup. Nggih niki khususipun piyai ingkang kakung. Tanggung jawab jenengan terhadap orang tua itu tidak selesai ketika Anda sudah menikah. Makanya dalam hukum fikih, kalau orang tua itu miskin, fakir, maka yang menanggung ialah anak laki-laki. Diperhatikan. Tidak cukup ngapunten jenengan ngirimi uang per bulan. Kalau kerja teng Kustati, Pak. Kalau 2 bulan niki, 1 bulan kemarin, bulan Mei niku nemoni 2 pasien. Yang pertama itu pasiennya Chinese. Dia cuma ditaruh di rumah kosong, wanita sama adiknya. Wis umurnya 70 swidak lah. 2 orang itu nggak bisa ngapa-ngapain. Lah niku diangkut kalih tanggane. Padahal mlaku mboten saged. Sing ngangkat tanggane. Niku nek tanggane pengertian. Ketika saya tanya, ini sebaiknya rawat inap kata Pak Dokter. Tapi ngapunten kedayanten si nunggu. Karena kita tidak bisa full 24 jam kecuali pasien niku di ICU. Gini ki anak-anak itu Bandung danten nih Mas. Niki pun rencana minggu ngarep jane arep dikek nang panti jompo lho. Niki ibu-ibu pun nonton sing datarke panti jompo dereng. Dereng, lapa nembung anake. Mboten. Jenengan yakin nek mboten? Ampun nggih. Nah seperti itu. Akhirnya dia pulang dengan kondisi badannya masih demam, Pak. Dan belum bisa jalan. Ya kemungkinan dehidrasi. Kalau kadang mikir, ingin teko omah piye. Makanya jenengan ngecek teng Instagram apa teng Solo Pas Solo Rat. Niku kejadian banyak loh. Teng Grogol niku ditemukan mayat kedua orang jompo. Sing satu loro stroke, sing bapake tiba nang kamar mandi. Sudah jadi mayat. Ditemukan tangga niku pun mambu, makanya kemungkinan sing iki stroke, sing sitoke mungkin arep ngadeni tapi tiba ora enek sing diceluk akhirnya sampai meninggal dua-duanya. Dan itu Mei niku 2 berita hampir mirip. Teng daerah Sukoharjo niku. Nggih. Terus pasien yang kedua niku baru beberapa hari yang lalu. Niku omahe Mbak Luarti. Enggak boleh nyebut nama karena niki enten hukume teng medis nggih. Niku anake teng Jakarta. Jadi pasien niku Bu dikandani sithik nguber perawate. Padahal kula perawat IGD. Mboten perawat ruangan. Artinya pasien teko terus. Lah dheweke niku golek banyu ngakon kula. Golek roti ngakon kula, ndrale tuku roti. Kantine enggak ada di atas. Kalau nggih menolak halus. Napa-napa kok nyeluk perawate? Nggih, karena memang udah usia 80 lebih. Niku anake teng pundi teng Jakarta. Ya. Dan itu tidak sekali 2 kali. Seperti itu kita nggak bisa menyalahkan sinten? Bukan perawat, pasiennya. Nggak bisa menyalahkan pasiennya. Tapi anaknya. Apakah di sana dia mikir, bapak ibuku nek berobat piye? Kalau ngasih mikir, iki ku nek nyebrang dalan tabrak motor terus piye ya? Kira-kira ngoten lho. Kadang kula pikiran. Nggih ngeculke los. Wis rampung, udah bayar istilahnya. Tapi kadang kula pikiran, iki ku tekan dalan gek tabrak truk terus piye? Anake tok ya santai ngono nggih. Karena memang enggak ningali, mboten mirsani kahanan. Ya, rumangsane wong tuane ijek iso mlaku. Lho, iso mlaku niku umur swidak munggah niku pun makanya ngapunten generasi 2 niki dan saya sudah masuk generasi 2. Niku berat tanggungannya. Nggih. Mugi-mugi Allah paringi kekuatan kula panjenengan sami. Terus generasi pertama. Niki nek kula kan ngacung, generasi pertama mungkin 90%. Nggih to?
Generasi pertama usia 40 sampai 60, Mang Acung. 40 sampai 60. Wong jenengan ngakune 17 kabeh mesti ibu-ibu. Lah, usia 40 sampai 60 niki tahap napa? Napa? Persiapan. Lah jane generasi 3 kali 2 niku ya patut wae, nggih. Omane mati sesuk niki nggih pantes. Ora enek wong mati niku mboten pantes, nggih. Kula maos kitab Al-Fawaidnya Ibnu Qayyim. Niku disebutne riwayat dulu para ulama salaf niku ngapunten, nggih. Manggatekaken para salaf dulu itu kalau usia 40, nggih. Kalau usia 40 niku kasore di gulung. Tuk turu santai niku pun pensiun. Wis cekap. Karek napa ngenteni ibadah. Ya, seperti itu. Nah, ibu-ibu malah membahas kasur sing empuk dhewe. Nggih. Seperti itu gambarannya. Makanya ketika uban itu bertambah, makanya harus bertambah semakin kesolehannya. Mila kan teng hadis sing kebangetan. Nggih, wong tuwa tapi napa? Zina. Niku wis kebangetan. 3 orang yang tidak mendapat rahmat Allah niku. Salah satunya apa? Orang tua yang maksiat. Ya. Yang nomor 2 orang yang menzinai tetangganya. Na'udzubillah. Masuk bab zuhud. Apa definisi zuhud? Niku nomor setunggal. Sing ketinggal. Berkata Syekh Muhammad Muhajirin Amsor. Beliau meninggal tahun 2003 ya, di Bekasi. Beliau muridnya Syekh Yasin Al-Fadani. Belajar sama Syekh Yasin Al-Fadani di Mekah Al-Mukarramah. Beliau punya 23 karangan. Salah satunya karangannya yang saya baca niki, Syarah Bulughul Maram. Namine Misbahud Dolam fi Syarhi Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Nah ini kelawasne bab zuhud. Beliau ngendika ikhtilaful ulama fi zuhdi. Faqad qala Imam Ahmadu ibni Hambalin az-zuhdu ala salasati aujah. Para ulama punika berselisih pendapat tentang definisi zuhud, nggih, Bu. Lah, ngendikanipun Imam Ahmad bin Hambal rahimahullah, zuhud punika wonten 3 model. Engkang pertama tarkul harami wa huwa zuhudul awam. Yang pertama zuhud itu ialah meninggalkan keharaman. Niki zuhudnya orang-orang awam. Sebelum saya masuk, zuhud niku nek dari definisi lughah, dari definisi bahasa, artosipun a'radha atau taroka anhu. A'radha anhu atau taroka, yakni meninggalkan. Jenenge zuhud niku meninggalkan. Nek zuhud niku kaitane kalian donya, harta. Sing dimaksud meninggalkan ialah bukan artinya kita disuruh meninggalkan harta, tidak. Karena harta niku bermanfaat. Orang haji niku butuh harta, orang umroh butuh harta, orang wakaf bangun masjid nggih butuh harta. Tapi yang disuruh meninggalkan ialah kecintaan terhadap harta. Niki yang disuruh kita zuhud. Lah, Imam Ahmad ngendika tingkatan pertama punika meninggalkan haram, perkawis-perkawis ingkang haram niki zuhude tiyang awam. Niki contohnya kula jenengan. Ninggalke riba, ninggalke apa meneh durhaka, meninggalkan bohong ketika jual beli, meninggalkan zalim kepada tetangga, zalim kepada anak, istri. Padahal niki kalau jenengan dereng karuan iso ninggalke. Zuhud yang ini pun kita belum pelantas atau tanda kutip masih belajar. Ya, seperti itu zuhud niku. Lah zuhud ingkang nomor kalih tarkul fudul minal halali wa huwa zuhdul khawas. Meninggalkan perkara yang berlebih pada perkara yang halal.
niku boleh halal. Ya selama mboten gibah bohong. Tapi kakean ngomong sing mubah niku mboten zuhud yang kedua niki. Wa huwa zuhdul khawas. Niki zuhudnya orang khusus. Ya, zuhudnya orang khusus. Kemudian asalisu tarkuma yusagilul abdu anillahi azza wajal wa huwa zuhdul arifin. Ya. Zuhud yang ketiga ialah meninggalkan perkara yang bisa menyibukkan diri kita dari mengingat Allah. Ya ininya zuhudnya orang-orang arifin. Mboten nami kula niki nggih. Arifin artinya orang yang makrifat billah. Orang yang dekat dengan Allah. Jadi orang yang dekat dengan Allah niku meninggalkan perkara yang menyibukkan dari mengingat Allah. Perkara yang menyibukkan niku mboten hanya perkara yang mubah atau haram atau makruh. Jangan dikira perkara yang mengingat itu hanya sekedar ibadah. Tapi perkara yang mubah niku bisa masuk perkara mengingat Allah. Jadi jangan disalah artikan ngapunten nggih Bapak Ibu. Orang-orang yang arifin ini mboten kerja mboten. Orang-orang yang arifin makrifat ini ialah orang yang ketika melaksanakan mubah halal niku fokusnya niatnya karena Allah. Misal bar subuh Mas Parno niku lari-lari ngubungin dongeng. Nggih. Ora golek dhuwit jeglok mboten. Lari-lari. Ben gulane mboten dhuwur, kolesterol mboten dhuwur. Ben ngopo? Ben iso ngimami masjid lor. Ben ora lara, ben iso ngajari TPA bapak-bapak, ibu-ibu. Niku contoh. Itu mubah. Ora enek lari-lari sunah mboten enten. Tapi ketika diniatkan itu mengandung ibadah. Nggih. Misal Mas Yatno, nggih. Siang itu tidur. Niatin apa? Supaya nanti asar iso adzan asar. Supaya nanti jam 3 malam boten ngantuk untuk sholat tahajud untuk mawon. Maka tidur siangnya ini mengandung pahala. Maka bisa saja orang yang melakukan mubah itu bisa masuk ke derajat orang yang zuhudnya yang arifin ini. Tapi memang sulit. Jadi jangan dibayangkan wong zuhud sing arifin iki kok nonton bal-balan ndek nginem kosong mboten enten. Ora enek. Seperti itu udah nggak bisa. Arep diniatne ngopo? Nonton bal-balan ben piye? Mboten saged. Nek bal-balan malah saged, soalnya kok olahraga. Tapi nonton apa? Dan ngapunten mboten haram. Mboten haram nonton bal-balan mboten haram, boleh nggih. Nonton kosong malah HP. Gue nek menang kan malah ketagihan soalnya. Kadang kalau ngomongnya ben dijago ben kalah wae. Ben gak nontonnya ben gak terus. Nek lolos terus nonton terus. Jadi jangan seperti niku. Atau mungkin ngapunten mancing. Ora enek wong zuhud sing tingkatane arifin kok mancing mboten enten. Walaupun yang mancing ku angsal. Nggih. Selama mboten teng blombangi tanggane. Nggih. Tapi bisa jadi tingkatan orang yang pertama tadi zuhdul awam bisa masuk. Nonton bal-balan bisa masuk. Mancing bisa masuk loh. Kok sakit? Neng he niku lho, sego kucing iso masuk. Kula kene ya Ustaz. Mending kula nang warung teng he. Lah apa? Daripada aku mlebu nang karaokean ya WLC. Mudeng WLC. Kalau nek malam minggu biasanya pasiennya ngoten niku. Nggih. Nek malam minggu pasiennya sing ngeroke pokoke sak dhuwur-dhuwur niku nek malam minggu. Saiki rada arang, wong mendem. Ya tengi gede reno-reno. Wong sing disabet laskar karo rantai. Nek malam minggu reno-reno. Wong sing dipedang gegere. Wong sing diuber-uber polisi nggih nate. Sing ketembak sirah nggih nate. Unik nih coba tengi gede nih. Malam minggu yang jelas. Malam minggu coba minggu, malam minggu nih coba malam ini horor. Untuk apa gitu. Lah seperti itu.
orang yang zuhud awam tadi kadang ya ada kelasnya masing-masing. Makanya yang paling pas ya ide ini nggih zuhudnya ya zuhud awam niki. Tapi paling tidak kita harus nginceng nggone zuhudnya sing orang nomor kedua tadi, zuhud orang yang khos sama zuhudnya orang yang arifin tadi, supaya jadi motivasi. Lajeng ngendikanipun Sufyan bin Uyainah. Ya. Ini ya ulama salaf. Azhud itu salah satu ahrufin. Nggih. Ngendikane Sufyan bin Uyainah, punika zuhud itu ada 3 huruf. Nggih. Zuhdun. Za, ya, za, ha, dan dal. Nggih. Zai, ha, dan dal. Maknanya pun zai punika tarku zinatud dunya. Ya. Tarku zinatud dunya. Meninggalkan perhiasan dunia. Nggih. Dadosé dia lebih memilih akhirat daripada perhiasan dunia. Ibu-ibu niki enten sing ngagem gelang apa cincin apa kalung? Kotake Mas nika saged dileboni kalung. Lah kalau dia tarku zinatud dunya, lah niku dilepas dipasrane Bu Mas Asep utawi dilebetni kotak nika. Niku nek definisipun Sufyan bin Uyainah. Jadi dia lebih memilih kepentingan akhirat pada dibandingkan perkara yang mubah. Mubah bu angsal, agem gelang niku angsal, nggih. Angger ora nang irung ngoten mawon nggih. Mboten saru nek nganggo gelang nang irung. Wa makna ha sing huruf haipun tarku hawaha. Meninggalkan hawa nafsu. Orang zuhud niku meninggalkan hawa nafsu. Wadem tiga nih kalau bediding nek arani. Niku nek tangi setengah papat kira-kira wenteng banget napa wenteng Bu? Apa? Pilihane enten sandal arep teng kamar mandi kalih enten selimut sak tumpuk kiwane. Sing dijikuk sandalnya apa selimute? Selimute. Nggih jujur alhamdulillah. Niki pengajiane temane zuhud kok malih nang jujur. Jadi hawa nafsu seperti itu. Ngapunten tinggal sama ibu, dia sudah tua, kita punya gaji, sudah punya niatan untuk membelikan baju baru anak. Tapi tiba-tiba ibu yang ngapunten, naudzubillah, contoh saja, terkena stroke, nggak bisa jalan. Minta dibelikan mayar, cuma dibelikan bubur ayam. Dia lebih memilih numbasnya apa? Kangge ibunya. Dia harus meninggalkan hawa nafsunya. Meskipun itu juga baik. Numbasnya putrane ini mau. Tapi prakteknya nggih sulit ya. Tapi jika kita harus berusaha. Kemudian huruf yang terakhir, huruf dal. Dal menika tarku dunia. Meninggalkan kesenangan-kesenangan dunia. Paling niki contohnya paling gampang. Bapak umpamane Jepange maine iki karo pengajian Mas Arifin milih ndi? Jepang, genah nggih. Niku contoh mawon, nggih. Contoh mawon. Nggih. Ya contoh rasa adu-adu nggih. Adu-adu ngono. Anu nek jihad nang Palestina lah aduh sing ngarep-ngarep niki mawon. Ya, ya seperti itu. Tapi kalau kita sudah bisa mengalahkan dia, lebih mementingkan menuntut ilmu daripada 60 itu, maka itulah zuhud. Ya, itulah zuhud. Makanya orang zuhud itu orang mahal, Pak. Makanya di wingi kalau mau nonton YouTube Dr. Zakir Naik diwawancarai. Beliau itu tinggal di Malaysia sejak 2018 atau 2016, bulan pingertos malah. Ditanya sama Dr. Richard itu, nggih mualaf Dr. Richard itu. Kenapa lebih memilih Malaysia daripada Indonesia? Padahal jumlah penduduk muslimnya lebih besar Indonesia. 90% lebih. Di Malaysia itu namun 80 sekian persen. Kata beliau, orang yang mengamalkan Islam di Malaysia itu lebih tenanan.
daripada di Indonesia. Ini beliau yang bilang bicara. Karena beliau sudah 3 kali di Indonesia, sudah mengirsani kahanan Indonesia. Nah ini kita jangan merasa dihina, jangan. Tapi kita ini harus sebagai apa? Introspeksi. Betapa banyak kuduke tiyang punika salat sing sae niku teng masjid. Tapi berapa banyak orang ngapunten jangan kan salat di masjid, tidak salat. Makanya kalau ajeng bahas hukumnya sholat jamaah itu kita orang kaduan, okay? Sholat jamaah itu kaduan, sholat mboten ten mawon. Ya. Terus ngapunten, ibu-ibu, ngapunten sangat. Jilbab niku genah wajib hukumnya. Nanti buka surat Al-Ahzab, surat An-Nur. Kula dereng ngendikan cadar lho, wis rasa dianggap cadar wajib lah, anggaplah cadar rasa wajib. Pun ngagem jilbab mboten wae. Ora mboten ngarani jilbab gede, pun mboten jilbab cilik kan jilbabe putune ngoten. Wis niku mawon nggih. Belajar. Itu belajar dulu. Berapa yang mempraktekkan? Kita jangan melihat kiwa tengah nggih, kita introspeksi masing-masing. Artinya tingkat napa nggih? Semangat mempraktekkan agama niki masih lemah. Satu napa? Karena napa? Lingkungan tidak mendukung. Wah, yuyu, arep tuku jangan, tuku sayur ya jilbaban. Enteng tiang lagi teng masjid, dengarin bro, ngetok teng masjid, ben entuk jatah, Idul Adha piye? Itu lingkungan tidak mendukung. Jadi orang Indonesia niku ngapunten nggih, terlalu banyak komentar terhadap privasi orang. Niki yang tidak ada di negeri-negeri barat. Jadi negeri barat itu memang jelek, tapi ada positifnya. Orang barat, orang Jepang itu mboten peduli privasi atau ngapunten, sangat menjaga privasi orang lain. Saat ini kalau nek bakdo, orang sapa-sapane tekok wis rabi urung kerjane nanti. Itu kalau di luar negeri aib, Pak. Privasi. Yo nek pas kerja, nek pas di PHK, terus piye tok nyauri? Ini pamane kula anggota DPR umpamane lho nggih. Aja diamini. Kula nyauri yo gagah, kerja teng pundi Mas? Anggota dewan. Ajeng napa jenengan? Njaluk duit. Gagah. Jadi seperti itu privasi. Sudah nikah napa belum lah, apa kepentingannya arep dirapik neh ngoten maksude. Nek wis rapi nggih. Kecuali ajeng ngepek mantu ya mboten napa nek Joko nggih. Nah kita itu seperti itu, Pak. Niku definisi zuhud. Jadi zuhud niku ngapunten nek pengen lebih gampang lagi pakai definisinya Syekh Ibnu Utsaimin. Ibnu Utsaimin punika ngendika zuhud itu ialah meninggalkan perkara yang tidak bermanfaat bagi akhirat. Ya. Tidak mungkin dia melakukan pekerjaan haram atau makruh. Nek pakai definisi Ibnu Utsaimin, dua niki mboten kesenggol. Makruh nggih mboten purun, haram apalagi. Kalaupun dia melakukan itu mubah. Mubah pun ngapunten kalau eling terus, kalau emosi akan terus. Jadi jenengan nek mengerjakan pekerjaan mubah niku selalu niatkan tinggi ibadah. Lari-lari ben gampang ibadah. Kerja jiko lemburan ben gampil ibadah. Ngoten, nggih. Dan supaya tidak salah paham, orang zuhud punika sing ditinggalaken boten dunia. Tapi sing ditinggalkan ialah kecintaannya. Ya. Kalau nate ngendika teng khotbah Jumat niku. Ada ulama ngendika niku ngeten. Ciri-cirine wong zuhud niku nek entuk harta, nek entuk donya mboten tambah seneng. Nek kelangan donya niku mboten nangis, mboten sedih. Nggih. Terus jenengan menawi entuk THR niku biasa wae, ora seneng. Biasa. Utawa ngapunten jenengan pas naudzubillah ditinggal metu pengajian kok ngomahe kok dieker-eker maling, duwite ilang 3 juta. Nggih mboten sedih. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mboten sedih.
Nek saged ngoten niku wong zuhud. Para ulama ngendikane ngoten. Masuk ke hadis. Supaya untuk memudahkan pemahaman. Saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu Rasulullah sallallahu nate ngendika, ta'isa abdu dinari wa dirhami wal qatifah. Ta'isa cilaka. Ta'isa niku tiyang wong tiba tapi sing tiba irunge sik. Kejrungup wonten lho. Terus mboten pisan tok, bolak-balik del kejrungup bolak-balik. Niku ta'isa namine. Nek secara bahasa. Nek definisine nek terjemahane nggih cilaka ngoten. Cilaka sinten ingkang cilaka abdu dinar. Hambane dinar. Dinar niku mata uang emas. Nggih. Mata uang emas. Mata uangnya orang Romawi zaman dulu. Kalau perak niku mata uang orang Persia. Nek kita yo abdu rupiah ngoten nggih nek mawane gelem nambahi nggih. Mboten hadis niki kula sing nambahi nggih. Cilaka hambane rupiah. Pripun to nggih? Lah mengke enten jawabane. Dan dirham dan qatifah, yakni pakaian yang lembut ya. Pakaian yang indah ya. Lah Nabi ketika menjelaskan masalah itu pasti menyebutkan contoh supaya kita bisa menjauh ya. Contohnya pripun? Indikasinya pripun? In utiya radiya. In utiya radiya wa in lam yu'ta lam yardo. Wong nek wis dadi hambane rupiah, hambane donya niku tengerane kang. Nek diwehi seneng, nek ra diwehi nesu. Aku ke bagian mencari balung lho. Lah kok entuke bagiane ya sesuai bagian kerjaane. Ngerti ngono sampeyan aku tau ngarep wis moh. Misal lagi dia jadi acuannya ketika diberi. Nek diberi seneng, nek mboten diberi mboten seneng. Misal ben kemis niku enten ustad. Jenenge Ustad Sarip. Ora Saripin. Ustad Sarip ngoten. Kemis niku ngisi ibu-ibu. Ini contoh mawon nggih. Mboten dibayar. Sing bayar Gusti Allah. Niki contoh mawon, mboten kula nyindir lho Mas Parno. Nderek nyindir ya. Lah, suatu ketika dia di WA, di WhatsApp ngundang. Mas saged rutin. Teng pundi? Ngundang. Wektune bar magrib kula enten kajian iki. Bar isak pripun? Lah, Bapak purune bar magrib kok. Tenang Ustaz, mengke enten uang bensin. Kalau dia orang yang zuhud, maka dia tetap mengisi yang rutin itu. Tapi kalau dia tidak zuhud, ya dia milih yang ada amplopnya itu. Walaupun ini sebenarnya nek arti tinjau sisi fikih halal haramnya ya halal, boleh-boleh saja selama bukan ikatan kontrak ya. Kecuali kalau diikat kontrak dengan Mas Parno pokoknya setahun ini ngisi Ustaz jenengan pokoknya gak oleh ngalih enak perjanjian tanda tangan itu beda lagi. Ini jual beli jasa nanti namanya. Ya. Seperti itu. Ya. Tapi kalau kajian-kajian umum sing sifatnya ngeten niku ini enggak terikat niku. Dan ini banyak fenomena seperti itu, ya. Dia ngisi, ngapunten banyak. Saya enggak nyebutkan daerah, ya. Itu ada dia ngajar di tahfidz, ya. Ngajari kat isu asik sore terus sesasi gajinya kurang dari 1 juta. Padahal anaknya pirang-pirang. Ketika dia ngisi di masjid besar di kota, ampun amplopnya 100-200, amplopnya jutaan. Pokoknya di Jakarta ini jutaan. Kalau betul ngelak-ngelak pusat Jakarta, pusat kota besar enggak. Cuma kita bagi contoh saja. Ya. Dia rela meninggalkan apa? Yang dia sudah tetap. Mengajar di tahfidz itu. Nah seperti itu harusnya dapat dibicarakan. Ini biar jadi koreksi ya, jadi koreksi tidak hanya ustadz ini tapi pihak penyelenggara. Ya di tahfidz itu.
monggo. Jadi kita kalau berani nopo ngadakne sekolahan ya minimal ya UMR nggih. Nek masalah niat ikhlas ya niku urusan Ustaz karo Gusti Allah, tapi masalah profesionalisme itu harus amanah. Karena kalau ngejar di pondok, di tahfidz itu masuknya pun karyawan. Mboten kados kula ngeten iki. Niki pinten, nggih. Ngene iki ra diupload ora apa-apa ngene pitontel. Mun derek nyindir nggih. Ngoten nggih. Akhrajul Bukhari, riwayat Imam Bukhari. Hadis berikutnya. Wa Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mankibi. Ngendikane Ibnu Umar, Abdullah bin Umar, beliau ngendika pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam megang napa nyepeng pundak kula. Dipegang. Ibnu Umar masih kecil. Lan iki isyarat kepada kita bahwa Bapak Ibu jenengan mang sering cerewet kepada anak. Fase niki lho, fase 0 sampai 25 niku mang banyak-banyak jenengan ngasih wejangan. Nyantol ra nyantol insyaallah niku nanti akan jadi memori. Pun ada, ngoten nggih. Nasihate ngeten. Kun fid dunya ka annaka guribun au abiru sabilin. Jadilah di dunia itu seperti orang yang asing atau sekedar orang yang mampir. Leren tok. Makaten sampun adzan. Penting pun paham nggih. Dados zuhud niku mboten hanya sekedar dados jangan disalahartikan. Wong sugih belum tentu mboten zuhud, wong miskin belum tentu zuhud. Karena zuhud niku letaknya di hati. Bisa jadi orang kaya niku zuhud duwe harta tapi hartanya tertata, ngalir kebaikan-kebaikan. Enten ngapunten wong miskin tapi ragus. Ya kita ya naudzubillah ana itu nggih ngesakne nggih wis miskin ragus. Maka mungkin-mungkin Allah SWT maringi barokah dan manfaat. Semoga kita bisa menjadi hamba-hamba yang zuhud. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.